Bankada KHUNTO kestiona deklarasaun Ministru Obras Públiku nian, ne'ebé deklara estrada Ermera la'ós halo lansamentu, maibé selebra kontratu de'it. Kestaun ne'e levanta husi Deputadu António Verdial de Sousa iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e. Deputadu husi bankada KHUNTO ne'e dehan, lansamentu foin lalais ne'e hakesi ksolok povu rai Ermera iha dezenvolvimentu infraestrutura. Maibé Ministru Obras Públiku deklara fali iha média katak, estrada Ermera la'ós lansamentu, maibé selebra de'it kontratu, tanba tribunál seidauk fó notifikasaun previstu ba projetu refere. No deklarasaun ida-ne'e halo povu Ermera sente preokupa tebes, tanba ne'e nu'udar reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, nia kestiona kapasidade Ministru Obras Públiku, no konsidera Ministériu Obras Públiku halo sensasi hodi muda de'it povu nia konsentrasaun ba estrada ne'e rasik. Deputadu KHUNTO ne'e mós sujere ba governu liuhusi Ministériu Obras Públiku atu toma responsabilidade ba preokupasaun povu munisípiu Ermera ne'e. Espesifikamente estrada munisípiu Ermera nian ne'ebé lori ksolok ba povu munisípiu Ermera iha ámbitu lansamentu primeira pedra ne'ebé realiza tiha ona iha dia 26 de janeiro 2026, tuir faktus reál, ho eskrita intervensaun Exelénsia Ministru Obras Públikas nian, katak momentu refere momentu istória, ho tema lansamentu estrada Ermera, nune'e Exelénsia Primeiru-Ministru RDTL rasik maka halo abertura no demonstra lansamentu primeira pedra liuhusi mákina boot, kompañia internasionál CCECC, ne'ebé konsege ke'e rai-kuak ne'ebé boot tebes iha estrada klaran Ermera-Ulu, husi Exelénsia Primeiru-Ministru rasik maka suru masa ne'ebé mistura ona ho simente, rai-henek no fatuk hodi hatún ba rai-kuak refere. Nune'e mós hetan bensaun husi amu parókia Letefoho rasik hodi hakesi ksolok povu rai Ermera nian iha dezenvolvimentu infraestrutura. Maibé, liu tiha loron balu de'it, povu Ermera lakon nia ksolok ho esperansa ne'ebé hein tempu naruk, hodi hasasin liuhusi média GMNTV, iha loron 5 fulan Fevereiru tinan 2026, ne'ebé haktuir husi Exelénsia Ministru Obras Públikas deklara katak, estrada Ermera la'ós lansamentu, maibé selebra de'it kontratu ho kestaun tanba de'it tribunál seidauk fó notifikasaun previstu ba projetu refere. Tanba ne'e povu sente preokupante tebes. Nune'e, hanesan reprezentante povu iha uma demokrasia ida-ne'e, atan ha'u kestiona tebes kapasidade órgaun ezekutivu, espesialmente Ministériu Obras Públikas rasik, iha parte teknikamente Ministériu Obras Públikas ba halo sensasi hodi muda de'it povu nia konsentrasaun ba estrada ne'e rasik, maski projetu ne'e seidauk hetan notifikasaun previstu husi tribunál, konforme informasaun ne'ebé mak Ministru Obras Públikas pronunsia. Antes ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hato'o ona deklarasaun liuhusi média, iha loron 5 fulan Fevereiru ne'e katak, reabilitasaun estrada Ermera ne'e la'ós lansamentu maibé selebra de'it kontratu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.